manlain-lain na produkto ang pigbibida ngunyan sa tindahan ng pagbabago kang Santo Domingo District Jail sa Santo Domingo Albay. Kasubagong aga kang opisyal ining buksan an mga produkto digdi kadaklan gibo kang sendang persons deprived of liberty. May mababakal digding buri basket, lanterns, mga pandekorasyon, asin kadakol pang iba. Sigon kay Jail Officer 2 Divina Quiamno, an Community Relations Service Officer kang nasabing jail facility, obeto kang tindahan na matauaning pag-alalay ang saindang mga PDL, siring man ang mga nabayaan kaaning pamilya sa luwas kang kulungan. Tinututukan namin ang livelihood products ng aming PDL kasi malaking tulong po ito sa aming mga PDL para masuportahan ng mga personal needs nila at saka ang kanilang pamilya because some of our PDLs ay head of the family. So, ang head of the family, syempre, siya ang nagsusuporta ng financial support ng kanilang pamilya. So, ito na lang ang aming tulong na maibibigay po sa aming mga PDL po. Presente man sa pagbubukas kang tindahan, an acting tourism officer kang Banwa na si Dimple Katangay, na inumaw ang esperso kang nasabing jail facility. Bakusa na kaya PDL, asin pamilya kang mga PDL ang matatabangan kang nasambit na inisyatibo, kundi maging ang saindama na turismo. On behalf of the local government unit of Santo Domingo, headed by Mayor Jun Aguas and of course the Municipal Tourism Office, we are very happy and delighted na as of now, igwakatang addition sa array of different products that Santo Domingo has to offer. Santo Domingo is known as the resort zone of Albay, and we have a lot of handicrafts to offer. Igwakatang mga abaka handicrafts, and maugmahon po igwakatang addition to this array of products, which is ngani the braided buri bags or baskets na tigo-offer ka mga PDL from BJMP. Sigun kay Santo Domingo District Jail Warden Jail Inspector Noel Budolio, apwera sa mga ginibong produkto kang sa indang PDL, binuksan maninda ang tindahan ng pagbabago para sa mga produkto man kan mga PDL sa Ligao City Jail asin Legazpi City Jail. Nagtutubod kaya siya na sa siring na paagi, mas dakul pang PDL asin pamilya ang sa indang matatabangan. Isip ko dati na yung sa amin lang i-showcase, but since na madalas kaming makikita sa mga mall nagdi-display, so sabi ko why not, ang Santo Domingo is a tourist destination, so i-showcase din namin itong mga product na ito. Agadmi po sa community na suportahan ta po ang pagbakal ta po kan mga produkto pong ini from Legazpi and from Ligao dito po sa Santo Domingo, and other po may mga maarabot pa pong ibang mga jails na magdi-display man po digdi. Suportahan ta po sinta. Makukuha ang tindahan ng pagbabago sa Barangay San Isidro, Santo Domingo, Albay. O kaya pwede sir man na mag-contact sa sendang Facebook account na BJMP Santo Domingo District Jail. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal